üst çene çentiği dişe giren, alt çene çentiği ve iki çentik arasında 7 mm. Alt çene sentrik oklüzyondan itibaren 7 mm gelecek, kayacak. O yüzden önce altı yerleştiriyorum ve alt çeneyi kaydırıyorum. Sıralı. Evet, alt çene şu an sentrik oklüzyondan itibaren 7 mm öne geldi. Ve jigime dikkat ediyorum. Yüzün düzlemine, yani frontal düzleme dik açılı. Santral dişlere, alt üst çenedeki oturduğu, çentikte oturduğu santral dişlere dik açılı. Önemli olan bu.